Hindi, babarilin yan. Kasi pogi yan. Pogi. Patay yan. Patay yan. Putak ka. Kawawa naman, ano? Kinitas pa, no? Kawawa. Kawawa yung mata. Surprise! Kukunin yan, tapos babarilin. Kawawa. Kawawa. Kawawa yung bata. Kawawa. Kawawa yung bata, oh. Matanggal. Baka na matanggal. Ano nangyari dyan? Ikat na! Bakit naman, no? Ayaw nga eh. Niligas yung dinig! Hindi ka kagawang kumit na, mukhang sakit na.